kepada siapa? Kepada Allah. Apa yang kita ucapkan itu berarti kita meminta kepada Allah, ya Allah tambahilah ilmuku. Kalau kita bersungguh-sungguh berdoa, nanti Allah bakal kabulkan. Kalau kita tidak sungguh-sungguh, kira-kira Allah kabulkan atau tidak itu? Tidak. Makanya sikap untuk berdoa itu kita harus bersungguh-sungguh. Tidak boleh sambil berdoa main-main, sambil berdoa mau tahu-tahu ke kawan. Tidak boleh seperti itu. Karena kita berdoa itu ibaratnya kita sedang berbicara dengan Allah. Ada paham? Kedepannya tidak ada lagi berdoa yang tidak sungguh-sungguh ya? Oke, untuk hari ini sebelum kita belajar bahasa Inggris, teacher mau memperkenalkan Indonesia dulu kepada anak-anak teacher semua. Sebelum teacher perkenalkan, teacher bakal absen dulu satu persatu. Kalau teacher panggil nama, bilangnya apa? Oke, dengan suara yang keras. Ya, kalau tidak keras nanti teacher tidak dengar. Azi dan Azikro, Devi Aditya, Faris, Alfari, oke, Kamila, Aprilia. Kamila mana nak? Tidak sekolah sakit. Keisha Sakira Putri, good. Clara Sukaina Aini, pintar. Mikaela Adelia, pintar. Mikaela Zakia Putri, pintar. Muhammad Ilham Al-Fatih, pintar. Rafila Atika Putri, pintar. Rahman Ramadan, Naila Rahayu. Oke, semuanya hadir? Semuanya hadir kecuali si Kamila. Kalau kita tidak hadir itu berkabar ya nak ya. Berkabar seluruh orang tua awak. Maja kabar ke guru. Kalau sakit bilang sakit, kalau izin bilang izin. Jangan sampai tidak ada kabar. Kalau tidak ada kabar nanti alfa dia jadinya. Oke, sebelum kita belajar bahasa Inggris, teacher mau memperkenalkan Indonesia dulu. Siapa yang tahu Indonesia itu di mana? Kita tinggal di mana ini? Indonesia. Indonesia itu negaranya siapa? Negaranya kita. Siapa yang tahu lambang negara kita apa? Burung Garuda. Iya, burung Garuda. Kalau Israel beda lagi. Nanti kita cari apa lambangnya Israel tuh ya. Kalau Indonesia lambangnya burung Garuda. Oke. Di burung Garuda itu ada apa saja? Ada apa? Di dadanya burung Garuda itu ada gambar kan? Ada apa lagi? Pohon beringin, dan kapas, bintang, kepala banteng. Iya, rantai satu lagi. Sekarang teacher mau tanya sama anak-anak teacher. Siapa yang di sini yang hafal bunyi Pancasila? Sila pertama siapa yang tahu? Aku tahu. Sila pertama siapa yang tahu yang sudah hafal? Pancasila 1. Apa itu? Iya, 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan. Tunggu dulu. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Setelah teacher. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan
Semuanya matanya ke teacher. Matanya semuanya ke teacher, tidak ada yang kemana-mana matanya. Sekarang, Zidan, semuanya fokus ke teacher. Sekarang, berarti anak-anak teacher sudah tahu apa nama negara kita? Apa lambang negara kita? Burung Garuda. Oke. Nah, presiden kita siapa? Bapak Prabowo Subianto. Oke. Siapa yang tahu warna bendera kita? Merah putih merahnya di atas atau di bawah? Nah, merahnya di atas, putihnya di bawah. Siapa yang tahu merah itu artinya apa? Iya, bahasa Inggrisnya red, tapi artinya semua warna itu ada artinya. Sekarang teacher mau kasih tahu, merah itu artinya berani. Apa? Berani. Iya, warna merah itu artinya berani. Kalau orang yang suka warna merah berarti